نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأما وبعد، إن أصدق الحديث كلام الله وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. هين قلب خير هاتن خوشويست محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. بل خودي خدای تبارك وتعالى القرآن البجيد بعض بالله من الشيطان الرجيم وقفوهم إنهم مسؤولون. وقام يقول له وقفوهم إنهم مسؤولون، وقفوهم إنهم مسؤولون. رجع قيامت خدا دبيشت ملائكتها تايكو بابا راقلن اويت كو بچوك يتوان امر خدا تشكين راقلن او مسؤول لسلو عملي. يا ويلتا يا پشیمانی هیچ فایده نیه. البر هنده متقاص اورو بحثي بچوكان نكم، بحثي جاحلة بكم، چونکو بچوك او تماتا كنت تشينه دستو تشينه عرده بي دستو بي دستو مزم بي دست پیوه او مهمه او بچوكه. دایک و باب اگه نبنه قدوه کی باش بو کر خو بو کچا خو او کرو کچا فاشلن. خدا دیوان راگری روزا قیامت دی بشتی ورنه پیش تو مجبور بوید به دنیاه تب چوکیت خوشی برالای دنیاه کرد. فخود با ما لسه پچوکانیه لسه ظلام آیا. ظلام چه؟ یا الاسلامي مثلا لوڵاتێ دی بچووکێ هەی و تینێج یعنی جاحێلێ هەی و مەزنێ هەی. لە ئیسلامێک بچووکێ هەی و مەزنێ هەی، چونکی وەکی یەک لە بچووکێ خلاص بوو گەیشتە عومرێ ڕشت هینگی حساب تگەتێ تەکردن. کەس دێشێت مێرە بکەت بە عومرێ نییە بە بلوغبوونەیە، کورد دێشێت داوایە ژنێ بکەت ژنێ بۆ بینی. الإسلام أو جاهلية عمر جاهلية اسم بتوكيه هاو يمازنية. إذا ما قلت أز بحث مازنية هستا منشتم چند نقطة منوسي. يك بتوكيه تا اگر تو مازن بوي تبويا قدوية كي مازن باش بو بتوكيه خو أو بتوكيه كي مازن بو بيوا ماندي نابه. اگر تا كره خو هنا مزگوته بو هر پیز نویجا اگر تو بشی بیا مزگوته تدیه خو هنا تراک رو نویجا سپیده حوزنیه زحیلی کره من بو نویجا ناکه. و هنگی لو گندینا مزگوت برانبری مالان بو ده شقاوه ناهینا نویجا سپیده مزگوته بکن. هنگ چه توقع خودت کن خوده بانگو بکن. هنگ چوکت هم بو دستو بن. بری خوب ده یعنی همه 20 متر 30 متر نابید لمزگوت نویجه ناکه و بچوکیه و جی ناکه دی چگی لای بچوکیه خوب کن تو خود غلطه داری تو نشه بچوکیه لکره خوب یا بکه مشکله که لهنگویا نه لکرت هنگویا يعني نه لکچت هنگویا. جماعة وقفوهم إنهم مسؤولون راقن الرجع قيامته هو مسؤول. مزگوتی خلکی تیدا مال نوسته مزگوتی زیبای مزگوتی را بانک دا نهایت دان بو وقفوهم إنهم مسؤولون راقن الرجع قيامته هو مسؤول. أين المفر؟ دي چی وچه؟ يا رب ارجعون رب ارجعون يا رب خدا من ببوا دا توبتكم لو على الاخرة ناخذ نشي كلا وادت رب العالمين بكي. بل خوب دي نقاطكم من نويسي هل وقتكم من بوكتو كي تخون نويسي. بل خوب دي يك لسر هنگو واجبه. Eger kurê te li umrê piçûkî ya kiça te çê derê mecalê bidê şexsiyetekê bo xwe çêke. Zalime nebe li ser serê ew piçûk ew ew însanê. Mecalê bidê xwe tekwîn ke. Bide do bibe dostê we. Bila mecalê bidê ba rêyekî bo xwe bibîntewe. Mecalê bidê bi xwe bixînî. Mecalê bidê bi xwe şolekî bike. Zane fel ber hindê yek li xeletê me em mecalê nadeyne kurê xwe ya kiça xwe bi xwe fikir ketewe ka êdê çi ketê. Ne diktatoriye ya ez bêjim ew e. Wela tu xelet î. Tu xelet î 100%. Çunkî rojekê ew kurê ya ew kiça dê te bi cih hêlî. Hinde ihtiramê xwe te danabinê dê dû kewî. Hingî dê çi bêje? Çunkî kelereqiya te ye. Mecalê bidê ew çûke xwe çêke ew yek. Paşî tûrebûn li ser xeletekî. Yek şiwan e. Heywanek bizir bû li çiyayê. Hatiye we yê hey hezar tifa dê kete kurê xwe emrê te nemînî tu şiwanî tu ne bira mecalê bidê xeleta bike da xwe çêke te carekî. Bîne nesihet ke, bêje kurê min wacibê te ye, tu ew heywane te malê biriye bi selametî, bi selametî bî jî bînî ew malê, kurê min. Şerm e bêjin wila filan heywanekî wî bizir bû. Her wesa bû hemû şolê dî. Şolek te gote kurê xwe ya kiça xwe li bîr kir, ma hewce tu tore bi. Heme dê li bîr ken. Bi selîqe bîne we bîrê, kurê min, kiça min, ew şola min gote te. Ez vê têl bîr kirin. Ma dê çi bayî? Ma dê çi bî tu tebîetekî ciwan dikî ew zelamey te dikê wê kisê ba xwe. Xoşewîstî eger dihot ge axustî, xoşewîstî û mehebbetî dê wê malê peyda bî. Bawkî tu malê dê çê şonekî zehmet jî bît, kurê te ranabît, rast e babo derbatî te ez biçim. Çunkî mehebbetî û xoşewîstiyek li beyna te û kurê te niye. Lê gerek e gavekî li malê biste derê lê rehet bîtin. Bila biste nav zeviyê xwe bi tenê wê şolê biket. Kurê bavê xwe xoştiwêt, hêşta bavê xwe dest navê tiştekê dibêjî bavo rast e. Ew şola min e tu here birûnê li malê. Bes xoşewîstî peyda nebûye, zulm û zordariyê li malê me heye. Ew ê baş bizanin. Yani lêgerên bila xeleta bike. Piçûk dê xeleta ken ew ê baş bizane. Bes lêgerê bila li xeleta xwe fêr bike. Zor dê telefonî bo bike. Wallahi gelek gelek. Mexsus li Şerq el-Ewsat e. Ya Şêx êza çi bi erebî çi bi kurdî çi bi zimanekî dî Wallah kiça min ser internetê hecê li kê kirê û nizam çi tekbîra wê çi ye. Tekbîra wê çi ye? Bîne kiça te xelete kiriye kiça xwe bîne gema xwe. Ne dê kujim ya şêx. Dê bo çi kuşi birayim? Bo çi dê çi kiriye da bikuşi hecê kirin dê hebî. Ew ştekî nav însana nav heywana jî daye hey. Bes kiça xwe bîne bêje kiça min. Eybe tu hemberanî ev zelamey nî. Ew ne şe'nê me ye, ew ne mirovekî niwêjker e, ew ne mirovekî xwedênas e. Hejêkirina ew zelamey bo te gunah e. Hejêkirina ew zelamey bo te caîz nîye. Kiça te dê rûnê tu bi edeb, usûl, bi cahilî dikî axûti, dibêjî wellahî bava tu rast bêje. Tu min efû bike, wede bît ez wê xeletê nekem. Ew nesîhetê min e. Hemû rojê bo zor dayik û bava. Dê te kujim, dê lê den, di malê dê ne dê bo birayê min. Xeleta dêken lê gerê bila piçûkê te her xeletekî biken, bila xeleta xwe fêr bin. Eger te mecal nedaye li xeleta xwe fêr nabî, carekî din înadiya te dê wê şolê kete û carekî dî. Bes eger tu bi edeb û exlaqî biaxivî, te welê kir şermêr xwe biketewa. Ku ew kes e, ew însan e, ne layiqê te ye, hêşta umrê te yê hindê niye, em kêrwane nahên, ew e ne li ser dînê me ne, ew e hînkî mecbûr e tiştek fêr bû. Elhamdulillah carekî dî eger hejêkeriyê bikem, dê zanim dê hejêkeriyê li kê bikem. Ya duê, ya çarê û ya çendê bû, nuqat min nivîsî bû, pirsiyar pê kirin. Ma dê çi çi te hê tu pirsiyarê kurê xwe bikey? Ma dê çi te hê tu pirsiyarê piça xwe bikey? Mezinatî dê bo te peyda bî. Xoşewîstî dê peyda bî navê aîleyê. Bes ege her qisa te bû, her qisa te bû, nefretê dê li te kem rojekê. Tu demînî ya tenê sera te nade jî. Çunkî qehr zorê dilê wan dilê wan da heye. Berê xwe de İbrahîm xwe emrê Xwedê bû. Got İsmaîl ya İsmaîl min xewnek dît dê serê te birem. Ge kurê xwe axit İbrahîm xwe emrê Xwedê hewce niye emrê Xwedê ge kurê xwe baxwe. Got dê kurê min ماذا ماذا ترى؟ Got tu çi dibêjî ez dixwe ez dixwazim ser min xewnê tu serê te dê birim. Kurikê çi gotê? قال يا أبتي ey babê min افعل ما تشاء افعل ما شئت. Berber hindê kurekê berê xwe dê cuha bawer. Gotê kurê min min xewnê dadî bi serê te jê wet kir. Ew baba berê xwe dê çi cuha ber kurê xwe dî. Gotê kurê babê min ew ê bike ya tu dixwazî. Ez amade. Çünkü terbiyeteke li piçûkî wa terbiyet bû. Bi zorî û lêdan û kutek nebû. Zane? Gotê babo tu çi dibêje ez ê Wallahi tu piçûkê xwe ser terbiyet û dîn û exlaqê mezin key. Tu jî bêje kurê xwe ya kiça xwe bîne serê te jêkem. Tu babe dê bêje babo tu babekî hin başî hin başî tu qet xeleta nakey. افعل ما شئت ولا serê min jê weke. Wallah nelbete dê hezê. Ya sê fel daimen pisyarê me piçûkê xwe bike. Ya ya tiştekî zor zor xerîb e. Zor li cahila dibêjî ya şêx yani hindî em ehlê dîn, ehlê zikir wekû melayek wêrê wekû dayek İslamî em muşkilatê bo milletê dünyayê zanîn kes nizane. Wallahi telefon bo min tên ez şermê xwe dikim Li bi ew pisyarê ku dikim tu cüret ew pisyarê bike. Bes mecal niye devî bike. Yek li wa pisyara dibêjî Wallahi ya şêx yê tiştê ku babê min tê te bîra min lêdana dayika min. Lêdana dayika min û kî dayika min çû li mizgeft li menzilê digiriya agir bertibû dilê min. Lêdana jinê eger jina xwe jî tembeke li pêş piçûkê xwe çi cara jina xwe bine. Ew çi car bîra piçûkê te nastewa. Lêdan caiz niye İslamê. Bes eger te mecbur bû te ew şola jî kir li pêş piçûkê xwe şolê. Ya şêx ya babê min tê te bîra min lêdana dayika min û cûdana dayika min e. Çî dî ez babê xwe nayê te bîra min. Ez ez su hez babê xwe bikim. Xeletekî zor mezin e tu nav cemiyeta Kurda da. Yani ya Araba da yani her ciyekî da. Ew ê şolê nekin we'de bidin li Ewropa ji we. Qehra tiştekî neyêxine dilê piçûkê xwe da ku heta hetayê li bîr nekin. Belê xwe bidê ya dî. Eşhedem billah gileyî kirin. Gileyî kirin. Eger ez ez carêkê çima malê xizmekî zor zor nêzîkî. Gelek gelek min hemû dünyayê nêzîktir e û hemû dünya min xweştir pê. Kiçewan hesta dest bi sê gileyiya kir. Hin dilê min xweş bû, hin dilê min xweş bû, hin dilê min xweş bû. Çi car bîr nake min got berê xwe bidê subhanallah. Li nik dayik bavê xwe ew piçûkê ew cahilê cüretê hey qehra dilê xwe dibêjte min baş e ku nik xelkekî biyanî we nabêjî. Ew însanê ho, ew cahilê ho debî ez û dayik û bav û hin iftixarê pê bikin ku gileyê hingo li nik kesekî nêzîkî Godê malan go li pêş çayan godê ke. Naçîtin gileyê hingo bo kesekî bêjîtin û abrûyê hingo çî. Mecalê bidem bila gileya hingo ke. Yek li muşkilên malê me Kurda daimen me piçûkek xweştir tu yê dê. Berê xwe bidê Hezretî Yusuf. Baş e te piçûkekî xwe xweştir tu yê dikir Yakub. Bes debî ew ê jî bizane tesîrê eger te aşkera weke tesîr dê kevî te ser piçûkê dî jî. Berê xwe bidê Yusuf kete bîrê. Heft sala kete hepsê sebeb çi bû? Çünkü Yaqub hin Yusuf hindî hemû kurê xwe xweş dikir. Kureka hesadetê peyda kir, hestan Yusuf da Yusuf kol xwe bikeynewa, da babê me hej me jî bike. Muhalef kene ke her çûkekî xwe dike, muhalef ke kurê hej dike. Caiz niye li xutbê tu berê xwe bikî înternetê bira. Xutba te betal. Tu noke biçe derê bo te çêtir e. Li xutbê silav cewabdana silawa caiz niye. Yek hat gote te selamu aleykum. Tu bêje we aleykum selam bo te xutba te betal kibî. Bi ku hin se mobaylê rûniştine tık tık tık. Ha ihtiramê bo ewa Xwedê. Eger tu hati lêre îhanetê tê bi mala Xwedê bikey û bi îmamê Xwedê dê bikey û bi evdê Xwedê xoşewê pêxember bikey ne hê çêtir e. Êre cihê îhtiramê ya mala Xwedê ye. Pê eger xutbê min çira çayrêkekê zêdetir nabe. Eger ew hin çayrêkekê tu neşê tehemilê bikey îhtirama Xwedê û xutbê ragirê tu neşê. Belber hindê ezîzê min mihale bikin tige Cahilê xwe wernewa. Ya duê piçûkê xwe ya bêjim cahilê xwe rişwetê nedenê. Rişwetê nedenê. Yani çiye da kurê te heşte biket iPhoneekê dê bohîne. Nizanim çi fonekê dê bohîne. Nizanim dê çi bohîne. Ew xoşewîstiye ya diroya. Eger tu bertîlê wekê piçûkê te heşte biket xelet e. Ew telefon dê kom bî tu tu jî dê kewin be xoşewîstiya te dilê kurê te da dilê kiça te jî dê kewin bî. Hale ke kurê te ya kiça te xizmeta malê kir, kurê te xizmetê yanî bo malê baş bû, bo te baş bû, rojekê were kiça min wellahî min kirasekî bo te hîna gelek qîmet e. Çunkî ew ê dest xwe hîna, heqê wê ye. Kurê baş heqê wî ye, tu ruha xwe jî bidê. Bes tu kurê te neş guh kesê nake, guh te nake, tu trombêla xwe bidêye deste, tu biçe hemû rojê tu telefonekê wê bitire, te heşte biket ewe diro ye. Ew ê şolê jî neke. Belê xwe bide, rişweta nabî. Ya li hemiya giringtir, cahil hîk hemû dizanin. Ya li hemiya giringtir wekî spêdê radyoya we. Taban weze piçek nexweş e, şol niye, ew ê diye naumêdbûn. Kurê te ya kiça te dê rabî te we. Na umêde jiyana xwe, dilê wê giran e. Tu xwe de wextê rabûne wê ye. Roja li esman e, emrê te nemînê. Kurê filanê lê te çêtir e, kiça filanê li ya te çêtir e. Kurê filanê min dî saet pêncî spêdê li nav ewî dê dabû. Na, eweş uslûbekî xelet e. Dişê tu gi danîşî kurê min, wellahî çend zû rabîye we bedenê te lê sewt kir bîte. Zû rabawa kurê min xwe zû bin û bedenê xwe bedenê te dê soktir bî, dilê te dê xweştir bî, bizan ez to dê bi te. Bibe dost bila kurê te li te netirsiyê digê te baxivî. Bila kiça te li te netirsiyê derdê dilê xwe bo te bêjî. Dene xwe deboyekê bêjî. Ewro eger tu nebiye pêşewaya bo kurê xwe, bo mala xwe, bo kiça xwe dê pêşewayekê bo xwe peyda ker. Îza paşî gireyiya kesê neke îlla li nefsa xwe. La tulumenna îlla enfusekum. Gileya kesê neken eger pêşewayekî saqit bo xwe peyda kir. Îlla gileyiya li xwe bikin. Ve muhawele bikin daimen bê ewey ku kurê te hagalê bî bizane dostê kî ye se internetê ya li derve kurê min Bi min bî dostatiya ew ku ew kabrayê peşîmaniyê tê da bo te roja qiyametê. Dostekî peyda ke ku bêjte te were biçîne mizgewtê, ku zikrê Xwedê nîşa te bide. Ew kabraya dê te ber te fêre cigareke, dê te fêre ereq xwarineweke, dê te dê rismê xilaiyê jina bo te hinêrîtin. Kurê min, ewe kelka me nade. Em dê pê sihur bîn. Bes bi lehcekî xweş. Carek ne du car rojekî dibêjî wellahî bavo tu rast dibêjî. Ez dostatiya ew kesey nakim. Fe mihawele bikin bi nasihet ew tişta nekin. أقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين استغفروه إنه كان توابا.